Chapter 1. This is HA2, Hawaiian Language, Tape 2. Lei Haʻaheo, Haʻawina, ʻElua, Chapter 2. Basic sentences. Repeat each time after the speaker, being careful to match rhythm, flow, and intonation. He aha keia, he aha keia, he aha keia, he pua ke nā, he pua ke nā, he pua ke nā, he pua nani ke nā, he pua nani ke nā, he maupua nani ke nā, he maupua nani ke nā, he mo'o ke la, he mo'o ke la, he mo'o ke la, ai, he mo'o nui ke la, ai, he mo'o nui ke la, ai, he mo'o nui ke la. He wahine akamai oe, he wahine akamai oe, he wahine akamai oe, ai, he wahine akamai loa au, ai, he wahine akamai loa au, ai, he wahine akamai loa au. E kalai, he kane kolohe oe, e kalai, he kane kolohe oe, e kalai, he kane kolohe oe, a ole, he kanaka pono au, a ole, he kanaka pono au, a ole, he kanaka pono au. Section 5, grammatical section, dealing with plurals. Listen and repeat. Noting carefully the singular forms of the noun and the plural forms of the noun with the lengthened first vowel. Singular, he kanaka, he kanaka, he kanaka. Plural, he maukanaka, he maukanaka, he maukanaka. ʻElua kānaka, ʻElua kānaka, ʻElua kānaka. Singular, he wahine, he wahine, he wahine. Plural, he mauahine, he mauahine, he mauahine. ʻElua wahine, ʻElua wahine, ʻElua wahine. Exercises. Section C. Repeat
each time after the speaker. He popoki nani ke nā. He popoki nani ke nā. He popoki nani ke nā. He wahine ko lohe loa oe. He wahine ka ko lohe oe. Correction. He wahine ko lohe loa oe. He wahine ko lohe loa oe. E nā nea. He kaa nui ke nā. E nā nea. He kaa nui ke nā. E nā nea. He kaa nui ke nā. He kanaka pono au. He kanaka pono au. He kanaka pono au. E kalei. He kane aka mai loa oe. E kalei. He kane aka mai loa oe. E kalei. He kane aka mai loa oe. This is the end of Hawaiian Tape 2, HA2. This is the end of Haʻawina ʻElua, Chapter 2.